Manja Forest Central Range lapen Sen Supply Mahador atum chelangsi aron re pen sangti kanghu atum aphan kenepdun. Lasonsi pini Chiti achiklo niphai 26 arni Manja Police Station keparlo Mohon Diju amalom aron re pen tipi challan kechoklim avepin pen sangti kanghu kenepdunlong. Dumper truck registration bearing number AS09BC0149 pusi pangthekpon. Lasonsi arni ke-ongdung apor ahut setame kethom Sen Supply Welfare Society lapen Mahador atum angbong Dimapur along sangti kejordam ador kijumhek ajok ador kepabaji pura chingki chethan chingvai-et aphi setame inut Ganesh Teron pu abangphu abangke sangti kejor chongkhu thubom alangli ke Mahador pusi pangthekpon. Alangli ke Sen and Supply Welfare Society along ta Vice President pusi pachinipon. News Desk Report, Time News Diphu. Kedo ke, tovar along highway nangle ma nanglele? Highway lo kita. Oke. Kadang di sangti thap lo nang, ulai ni ma. Ophom lahelo he. Ophom ke tovar along nanglelo kedo ophom edo nai mati. Holam ophom abang do nai bo chinilo ke dei. Pas nani da latum han arjulo he. Ophom ke do ma ave, la netum thappo, thaptang-et si netum than nangpo. Ma lengke thaptang-etlo. Ke lake thapdun ta, dak ke biru noi gari thapdun, bele gari thapdunpo nangtum ulai ni ma tovar an kan. Ke ophom ke an sam baji phli, baji pho lote than longlelo pu ke arjulong ke chini ke dei. Gari phone abang ne ta chini, latum abang than nangpo netum ma chini ta nang ulai nangpo. Chok, chok. Gari malik komat ha? Ganesh Teron. Ganesh Teron. Anke ophom ke ave dei? Ophom ave mane pangthan nangtoilo amai ke laso ke nangle direct la. Nangle direct. Ko-an apor nang ka-ulai ke? Kodak pen 4 baji alo. 4 baji alo. Anke nangtum aphan nangkenep ke? Ko-an apor? Nangkenep ke pasangkok si netum. Ko-an apor gari nangkenep ke? Dak ke 5 baji et ko. 5 baji et ko dei. 5 baji aphi ophom ke pipelo. Tame latum aphrang si kedam latum. Aphrang dam-etlo tame nangtum abangke gari nangkelep apor abangke ophom longlelang. Gari amalik amen aso na? Ganesh Teron. Ganesh Teron. Ganesh Teron. Holdar bo. Holdar. Ophom avedetlo, non ke forest nangvandetlo bo dak. Dei. Forest office don non dolo ke dei. Tangte ladak pini media atum aphan ta kardom, dak nelitum along non nangli tongsekot pen nangkehang pen nangchetong athek apot. Non dak alam abang non dak forest office athengno Manja Central Range along itum arjap nangkrong. Alam abang ke lapu henlo je dak pu nelitum supplier akorte atum tame jasemet pen ladak non along ke sangti ador avepin pen, Dimapur ador avepin pen si kadokave moholdar atum ta longthom a-union do dak Karbi Anglong along laso Manja area along la longthom pen ta kadokave sangti ponpe pu pensi kadokave ta kangtonlo, ador palong nang pu pensi ington krailo. Puvoiphit tame alangtum non abangke dak puvoiphit ingtonpit tame inut banghini la gari het do hem pu atum abangke non son pu solai bom lason thakthak si pini tame ladak abang la gari ihum abang nepdun longpoplo la supplier akorte atum abang dak Mohong Dichu angdan along lasi running way ahut pen agari aphan arjudunlo lapen kagos ta ave, ayat ta ave, tipi ta ave, challan ta ave amatsi ladak abang alanglitum tame forest atum aphan inform detlo. Lason dambomlang pulote labangke mane siksak dak pu mati. Lasi la supplier atum tame kadokave cheroktok pen latum tame la sangti alongsi kadokave ta depend lo apot reng rapet nang puvoiphit ta chesong alongsi do rapet lo apot. Lasi madule lason pu tame labangke klemkledet nangji apotlo. Non kachinipon ateng pulote agari abangke ahemphu abangke Ganesh Teron pusi pangtheklonglo. Tame jasemet la Teron asangho atum abang alanglitum ke laso pini along kapangtangnei atumlo pusi neli ta birta arjudunlong. Lapen tame alanglitum tame laso akachesong along latumsi nangpaphrangdunbom pusi pini bomlo. Tame latum pensi apu pini pulote labangke kadokave ning oirui asonsi theklongpo. Anke la Ganesh Teron ke komat abang? Ganesh Teron volang ke abang komat abang? Labangke ladak hala Aber Sen Supplier and Welfare Society pu ne along secretary lo ne, mate vice president. Secretary lo pon hala dak lapu Aber moholdar lo alangli ta. Vice president. Laso ateng pulote alanglitum asi labangso kebon step ta kedeng non alanglitum asi ko kanghu asonsi klang krong. Kalang ruti laso alam lo, laso alanglitum tame klemkledet nangji pulo neli ahin pen abangke laso alanglitum tame labang klemkledet nangji. Jai te japon nangji alanglitum si akesar lo, alanglitum si apaphrang lo, alanglitum si keklem paphrang lo, lasi abarim lo, alanglitum si tovar keme kadokave than japon paphrang nangji, nelitum ke aphi kacharlidun pu ason lo jo. Tangte la Sen moholdar lapen supplier atum abangke labangso agari pasis dei ma mate kosonsi nanglitum matha? Labangke nelitum ke, nelitum along ke ajakong ta ave je, nelitum forest atum ta pun-e je alanglitum seize vek nangji ba lo nangji pu nelitum pudun non tame nelitum abangke dak kachiningri dun atum abangke je laso agari ta chokchedetlo apot lasi labangke kangsai nai abangke forest aron a-act, forest a-act ateng pensi ingsai pon nangkokpo pusi neli ahin pen abangke chiningri ingtunglo forest department. Acha, ante moholdar atum kipu la midu ba la royalty kipi un-e ke supplier atum kanghu pusi hok ponlo si, laso aputhak non moholdar aphan nanglitum pilo pu kipu ke? Labangke kopi ha? Midu kipi un-e, royalty kipi un-e ke la supplier atum si kanghu pusi kepakoi, lasi laso aputhak nangli pilo pu ke? Labangke pakoi, labangke supplier aphan pakoi thip pu labangke akai si labangke neli kroi thekthe. Supplier atum si kechokche pu ke pu thekthe. Labangke kadokave ta chinilo je iri kachardep arhi pulote ihi vet ve, hini pen, hini pen tik sonsi la thakthak si, madu noi tame, komane kechokche pu pu kelele tame dopo lasi la supplier aphan pu abangke koi thip akoi abangke pi un-e alanglitum mata. Laso aphrang ta hum throksi ne agari latum moholdar atum chingrum pen neplo. Hum kep neplo. Latum ta supplier aphan kanghu pusi kepakoi. Laso aputhak non ako la kenep atum amatsi ako kanghu thu pulote lake koson aron pen abanglo? Lake chokchedetlo, alanglitum ta mata, alanglitum si chuke supplier aphan si pulo je hum kep agari chonghu jet pen si dak neplo, latum ta range nangvar thotlo, to melo kanghu long pulote melo hen tame alanglitum voiphit tame ako laso track si dam pulote labangke alanglitum ta chokche thepiklo lake. Alanglitum mata ke chokche thepiklo ladak ke. Alangtum anon ke ihu thu voi phak asonsi theklonglo he. Oh. Lasi alanglitum tame labang keklem tere nangji lapen pini pulote klemji pute kadokave aphan paklem longpo nangpo, chepasung sedet nangpo, padam longpo nangpo pu ansi neli ahin pen ke sa moholdar atum aphan kachiningrilo lapen moholdar atum aphan matame alanglitum pini alanglitum klem vongvong pu ke lapu abangke heno dak ke, dak ke kadokave inut apok kali, kadokave apok do ladak laso abeha along. Inut jokje kadokave ta rengdunpo. Lasi inutvet rengvong pu abangke neli budai abangke lake chokchelo. Chalo. Agari abang lalo Joy Ganesh.